Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bodda bodda zuna mata hodin no aiye asi ze kuthum hotá hoi okkol ar hodin asé ba. Onora hondin Islam foijjó de añára no fori niki? O maincór zi, zuna maincór zi, gada maincór zi, tui hondin Islam foijjó de? Zuna inore support gore hodin asé ba. Hode añárar zomanar mazé hode inla accíl, añárar matará inla accíl. Tuáñrar matarár zomanar hotá in no hoós. Ítara beci gom accíl, e zomanar hotá e zomanat hoó, e zomanat no manis. Gada goru suda dari tari añára ere bandoror dhilla ói zargói tura hodin. Hé, din Islam no mano, hoçé nuwas duwa, hoçé ki, hoçé sodka hairat, hoçé kurban, hoçé ki. Hotte ki ki aiye di tor uore tor hók asé né, tui tor agamata tui no sinos, tui kiyólla din Islam no mati tákir ere. Din Islamor hók halal haram, din Islamor rul sokto ki asé nai, asan easy ki asé, in Islamor zin fondit ókkol asé, hé, ulama ekram ókkol, mufti muhaddis ókkol, ítara no hoi faribo, tui hontú bangal sal hodin tui age fundu né tui, tor hono hín mati to gada ni gada ókkol. Eçe ine Amerika, Kanada aiccí de ni keén, zer fuain bese de, beçiyain bese de, promote gore de, zer fuain beçiyain promote gori gori, sponsor gori gori, zaga zaga loi zaile besi besi hát de ine. Kiyá hoi diba? Maiyafuaindor business, bodda business. Buijjó né? Dec inor mazé mana gore hone hoile, tor bafdadaye foijjil de na ainin, bekkúne foijjé de na, dec inor mazé tore tui ziyán goille tore zeén honikka zaiyére, honikka tor fuaye bisar dile tolla action loibo. To tor fuare tui manaile, tor fuaye manile, tore honikka manayo no goribo. Yián to hoi no dos, tore honikka mana goróiya nai, tore honikka zur goróiya nai, yián to no hos. Hode eçe honikka mana gori no fare, hoire asan gori dodde, uçe Bangladecor mazé, oinno decor mazé asé de manúic indore tui easy gori dodde, asan gori dodde, bazi ókkol tora. Hé? Tora engori asan gori dodde din Islamore. Hé, tora aiyér de muúntu generation ini ki cíkibo? Ar eçe aró dec inor mazé, in to hono basically hotá internationally no zai, añára hono mukabela gori no faijjum, añára to óliyo dec nai, no óliyo dec nai. Dec inor mazé aá foijjé bazi ze zeilla hobo hogói. Dec inor mazé hámaká aá foijjé de aiccí de noóile no óitam. 34 bosór ói giyói, er kemfo hodin, ar hodin, 15 bosór ói giyói, ar hodin 8-9 bosór ói giyói. Keén goriba? Kemfo mazé ki ero zodi dawot de, de hoi farotto dine dine bosóre bosóre zargói de. Kiyá duniyar halot, kiyamotor alamot, kiyamot óibar age age ki ki óibo de, honikka hone bandíyo rakí no faribo, honikka honikkare bandíyo rakí no faribo, hoiyo no faribo. To dawot salu raká foribo, buijjó né? You go number one, right? Yeah. Yeah, finish now. Buijjó? Tóile tuáñrattú hín beggún monot raká foribó, te tuáñrattú nizor nize báfi óre beggún gorá foribó. Te iíne besi besi óre, iínore zer fuain adde boçe besi besi óre, yá Ruáingar maiyafuain beggún besi de sádde. Siyasotdar kolai kolai óre, iíne bóle Ruáingalla matadde. Zindigir mazé tuñí ze dórmo mano, dórmo yíanor uore aiyóre, dórmo yíanor sóiyi, ful dórmo yíanore kobar tuáñre, tuáñr matá suroti théng tola foijjonto dórmo yíanor uore kobar gorí óre zotodin foijjonto tuáñr koumolla no matiba, totodin foijjonto tuñí honodin azadi aní no fariba, tuáñr koumolla. Tuáñr koumolla tuñí kessú gorí no fariba. Hodin dandabazi, ede dukabazi gorí gorí ere sun sun, dec bilobi hoile ere koumolla matir buli hoi ere dandabazi gorí fariba. Tuáñra honodin zindigir mazé kessú aní no fariba koumolla. Tuáñra azadi tuáñrar átot no dibo Allah, buijjó né?